Palo. Palo ikaw ni mama. Gusto palo? Yan, palo. Gusto palo? Okay, palo na ikaw mama. Palo na ikaw. Gusto mo palo ikaw mama? Palo? Kanina pa kita pinapatulog. Ayaw mo matulog. Kanina ka pang antok. Nagwawala ka na kasi antok ka na, diba? Ba't hindi ka pa natutulog, ha? Bakit? Gusto mo palo? Hindi ka pa talaga matutulog. Ha? Gusto mo paluin ikaw ni mama? Palo ko yung paa na yan. Sipa na sipa. Go to sleep. Go back to sleep. Go back to sleep. Ano? Hindi ka matutulog? Don't cry, ha? Don't cry. Behave. Behave, ha? Behave. Sipain na naman yung cellphone ko.